Tenemos aquí es un motor 2.0 que le pertenece a una Hyundai Tucson 2017. ¿Qué es lo que pasa con esto? Este motor, cuando estaba instalado, tenía un ruido que venía en esta área de acá. Parecía como que fuera de la biela, pero el ruido nada más lo hacía cuando estaba en parqueo. Y era un ruido que lo provocaba este pistón de acá. Aquí se puede ver de que tiene hasta desgaste en la camisa. Si tienes un problema parecido a este, lo más seguro es de que ya el block no sirva, porque esto no se puede encamisar, esto no se puede rectificar. Creo que no hay pistones o tampoco hay forma de reparar. No sé si yo estoy equivocado, pero hasta donde yo pude averiguar, no encontré ninguna forma de reparar eso, pero esto es lo que lo provocaba. Eso es un ruido bien raro. En parqueo hace ruido y al acelerarlo se le quita el ruido. Viene por eso.